Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, aryamq maqbi smq-ir paq-aer, aryamq yawnymr nymr laer zmq-anr nae, Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq par yurgeuf kar-eu, tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqjox maeqlaf-eu nga laer aqdui ov nya ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-euq mae, arlawq. Aqmeq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer mae, arlawq. Iqnan ngar heulof-anr ngaeqngaeq-aer gar mrluf nga laer, maqshaq maqzanq lafkhoer gar mrluf maqngeur, arlawq. Shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer gar mrluf-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Nawr heulof-anr mr-awq laer, nawq-anr bala tiqsiq heumyav bif nya laer aer-eu tsawrhaq tiq ghaq nav jawr-eu mirnae mr maqngeur, arlawq. Tsawrhaq tiqdeuq nav lawnmr-aq, nawr heulof mr-awq ngar heulof bif nya laer aer-eu mirnae mr-eu jawr taef-a. Aerkhawf, nawr heulof-aer mr-awq ngar heulof bif nya laer maqkhaer-euq gar mr jir jawr-eu mae, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar-anr yawzeu baw-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar-anr arpoeq taq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar-anr taqhuiq taqmanr-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar-anr yawzeu baw-eu baqdanae mae, arlawq. Aqmeq. Iqnan duimaf Jarlif tiq ghaq lof gui kar-eu, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu garkawv heu-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq maqjaceuq nya, arlawq. Teumirnae dzeurlar ngae aqduimaf maqjaceuq nya-euq lawr khawf, maeqhu paw iqnan nae daq-awr le dav ngaejawr-aq, yashaq khawf yazanq khawf yanar khawf yagawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daefnya-eu daefzir pyeuf nyani gharduq, tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawzaq 1-anr hawma, arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf maqbi caevler ni ngaq-euq khaqmae jaceuq-eu ma laer boftaq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan heugar aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nga toq laer ngeur nar, aqcuiv cuiv yawmuiq-anr maqbof byan taq nya, arlawq. Maqanr Jarlif-anr aqjox boftaq nga ngeur nar, aryamq yawzamq navluf maqbyav zir Miqyaer-anr ngar guiqlanq bif ma laer boftaq. ငါသည် ခပ်သိမ်းသောကာလတို့၌ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးမည် laer boftaq, arlawq. Aryamq yawzamq navluf, khoeryamq-anr maqngeur, heuyamq maqngeur, maqcae paf, arlawq, yawzamq navluf. Aerkhawf aqduimaf aqkaq gar jir shaq-eu tiqdawq-anr-a, aqmyanluf maqbi caevler ni laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Aerkhawf, aqma-euq gar maqjir-a siq. Aqjox par boftaq nga laer ngeur nar, ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို အစဉ်မပြတ် မြွက်ဆိုမည်. Sanqpaq Miqyaer huiq-eu gur-eu guiqlanq yawdzanr deuq gharduq, aqmyanluf ngaq-euq khaqmae nae jaceuq ma laer aer mae, arlawq. Heugar khaqmae nae jaceuq ma laer boftaq nga, arlawq. Heugar jir yawnymr nymr laer nyaef jan taq nya, aqduimaf aqkaq Jarlif-a, ma-euq gar nar-aq, iqcuiv yawmanr manr laer boftaq mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq yawhuiq-a, Sanqpaq Miqyaer-aq yawmuiq-a, Sanqpaq Miqyaer-aq yawnya, Sanqpaq Miqyaer-aq yawbyan-a, Sanqpaq Miqyaer khoerlof mrnya heulof mrnya laer, yawqha-euq khaqmae nae jaceuq ma laer aermawf-eu mae, arlawq. Aqmeq. Khaqmae nae ngaeq ma laer aer mae, arlawq. ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို အစဉ်မပြတ် မြွက်ဆိုမည်, မြွက်ဆိုမည် laer aernar, ma dawq nar, arnyaf khaqmae nae aqmyanluf ngaeq gar aer-eu mae, arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu teu-aer maeqboeq nae ngaeqdov gar aer-eu mae, arlawq. Aqkaq Jarlif-anr jir, ngaq-euq khaqmae jaceuq ma laer aertaq nga, arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Sanqpaq Daqvir Jarlif heudeuv jaceuq luf ngae, arnavni yashaq yazanq lafkhoer nae jaceuq-euq maqsiq, arlawq. Aqyawf daefzir garkawv Jarlif yawmuiq paq-aer guiqdaq siqnya taef-a. Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lanni smq-ir jir-eu keuvlar-euq Gawrliryaf tiq ghaq baqdanae, arlawq. Sanqpaq Daqwir yaguf guf ya-a siq. Aerkhawf yawqha tsawrjeuq-eu gaq-eu baqdanae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae, Miqyaer-anr arpoeq taq-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq jawr paw yawf deur-awr nae, aqcawq tiq ghaq ni-iq maqnoeq taq Daqwir-aq, Gawrliryaq-anr ghaqler mae laer maqsiq nya tiq ghaq-aer lawr. Aqsurghaq siqnya la, zaqguq Gawrliryaq awqmanr gor-eu, kov cav gor-eu arlawq. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer tiq ghaq-iq guirdeuv-ir maqjawr mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr ngar deuv-ir ma laer dovle-awr nae, deuvghaq-euq mae arlawq. Gawrliryaq-anr, Gawrliryaq-anr deuvghaq ngaejawr-aq, deuvghaq ngae nan-anr nae Daqwir-anr ciqhuiq ciqgor-eu mirkhanqzaq deuq aqjox ciqhuiq ciqgor-euq nga laer ngeur nar, Sawrluv-aq, arher ghaq arher ghaq-anr nae saef-euq taef-a laer car-eu mae arlawq. Dawqcar car-eu arlawq. Daqwir nga toq laer ngeur nar-aq, armuir ghaq-anr nae armuir ghaq-anr nae saef-euq mae laer car-eu mae arlawq. Mirkhanqzaq deuq dawqcar khoer car-eu mae. Mirkhanqzaq deuq dawqcar heulof car-eu baqdanae, Sawrluv-euq irnmq-anr aqjeq noeqler nga. Tsawrhaq heughaq bidaef nar ngaq-euq laftav sanqpaq geuflar nga laer, ngar sanqpaq-euq aryaq-anr nae ya yafka-ir nga laer noeqler-euq mae arlawq. Marmarni aernar, Daqwir-aq Gawrliryaq tiq ghaq saef-eu taef-a. Aerkhawf tsawrhaq armuir ghaq armuir ghaq-anr nae saef-euq tawq-eu mae, arsaer ghaq-anr nae saef-euq tawq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lan-euq danzar Gawrliryaq nae saef-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuq lan-euq lafkhoer tiq ghaq-iq maqdeuv peuq-eu Gawrliryaq-anr Daqwir nae deuv saef-euq mae. Teumirnae armuir ghaq armuir ghaq nae saef-euq mae laer car-eu mae arlawq. Khoernar, sanqpaq Sawrluv nuima cawvlar-euq mae. Zaq heughaq bidaef-anr maqgeuf nya lof-a laer, ngar sanqpaq maqpaer yageuf nga laer, mirkhanq yadeuq aqyawf-anr taef-aer jaceuq nga laer. Khoerngae nan-anr nae daq-awr nae, sanqpaq Sawrluv laqkhaq caer caeq, Gawrliryaq-anr deuvghaq-euq baqdanae laqkhaq caer paq ghae-eu noeqshaq-eu jeq Sawrluv lafkhoer anrlar-euq mae arlawq. Khoerngae nan-anr nae taf-awr nae Daqwir-anr saef laer jawq mae arlawq. Tiqgar sar tiqgar caev caev ya shaq-euq mae arlawq. Khaqlo byoe doe caev ya arlawq. Aqcawq meuq-eu khawf caevdov-iq arlawq. Tiqpov-aq ngar jae Pirlirtiv-euq sanqpaq jawrgar caevdov-iq-awr, caev yaf duq shar-ir ngae arlawq. Khoer gawrjawr-eu deuq aqjox yasiq nya nga. Gawrliryaq-anr saef-aer nae canlaf teughaq laer parya siqnya nya-a. Khoerdeuq Daqwir-anr parmuir-eu mae arlawq. Teumirnae Daqwir tsawrghof geuf-eu nae meuq-eu nae par caevdov laf-euq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq, arnyaf-anr bi-eu, arnyaf-anr ja bu-eu, ja doer-eu siq maqnaf. Saef-eu laer tae gar ya caev-eu laer aer-eu taq maqawf-a arlawq. Heulof-aer ya caevluf-eu aryamq lafkhoer, aryamq yawqyamq navluf ngar Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer aer mae arlawq. Teumirnae shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Iqnan ngar taef maqngeur, aqyuif nyir deuq lafkhoer jir shaq-eu zanq lafkhoer yadaq luf-eu ghawqmyani jawr taef-a. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer, Daqwir naeq-aer yashaq yayanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqmeq. Daqwir aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, aqcawq yawf-anr yaeqbawq-aer aer-eu mae arlawq. Aqcawq yawf-anr yaeqbawq-aer ja bu mae arlawq. Aqcawq yawf-anr ja doe mae arlawq. Aqcawq yawf-anr naqghaq-euq mae arlawq. Daqwir aqjox aer nga ngae pawjawr-aq, ngaq-anr iq-ir ja bu ja doe-eu jeq, ngaq-anr iq-ir naqgha-euq jeq, ngaq-anr bae naqgha-ir-awq laer, ngaq-anr ja bu-ir-awq laer Miqyaer nae khaertaq-euq mirnae naqgha la laer, ja bu ja doe la laer, Daqwir-anr ja bu ja doe-awq laer Miqyaer nae khaertaq laf laer hageuf-eu mae arlawq. Daqwir-aq, dawq heudawq arlawr nuima-anr yawlar laer nya arlawq. Ngaq-anr khawf yawqha ja bu ja doe gar yadaq ngae, yawqha-anr bae naqgha-eu gar yadaq ngae, sanqpaq Daqwir-aq heucanr maqngaeq khof naeq-aq or-e laer, maqaer khof naeq-aq or-e laer, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bi ja bu bi ja doe laer, ngaq-anr bi naqgha laer tsertaq laf laer, iq-ir ja bu ja doe laer, iq-ir naqgha-iq laer aer-eu mae arlawq. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae aqgeu yaq-anr khawf Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuf nar, Sanqpaq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu, bidzeur-ir-eu, bilaw-ir-eu garma shardanr naeqlaf mae arlawq. Aqmeq. Daqwir-anr tsawrhaq teunav saef-eu laer taeluf ngae maqsaef nya arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf aqmyanluf Miqyaer-anr-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tiq ghaq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf guihaw-eu tiq ghaq, Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf laqkhaq caer-eu tiq ghaq, dawqcar car nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Heunav nav-aer aqcawq aqyawf-anr saef-eu taeluf ngae, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu laer aer ghaq maqawf-a arlawq. Aqduimaf Kali-euq zaq-euq daefzir lafkhoer jir, tsawrhaq ghawqmya ghaq deuq-anr saef-eu tae ngaq-anr nae-aq, ciqcurni caev yaf-awr nae yacaev byov-eu mae arlawq. Yacaev yaf-awr nae yajur yaf-euq mae arlawq. Daqwir khoerlof-aer caev caev-aer shaq ngae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq nya-euq gar aqduimaf sar sawr ngae, zanqdui dui ler paq ghae mae arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf jir, ngaq lof-aer yashaqluf-eu deuq, yazanqluf-eu deuq, yadaqluf-eu deuq yawqghaq navluf, sanqpaq Daqwir nae hageuf lof-aer hageuf kar-euq. Awr, ngaq-anr ja bu laer, ngaq-anr ja doer laer, ngaq-anr naq gha-eu laer Miqyaer nae tsertaq-euq nga laer, ngaq-anr bi ja bu laer, ngaq-anr bi ja doer laer, ngaq-anr bi naq gha laer Miqyaer nae tsertaq-euq nga laer hageuf kar-euq. Aqdui janrkhof-eu-aq aqdui gar maqngeur-a. Janrkhof-aq Miqyaer gar pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf yashaq yayanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.